GRT kanalında «Коридоры власти» programması, bän Alöna Terzi, selämneerim herkezinizi ekrannardan. Bu programanın çevresindä biz açıklêêrız o problemaları hem başarıları, angıları dalgalandırêrlar Moldova devletinin hem Gagauziyanın yaşayannarını. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın kultura baş bakanı Marina Semönova. Zaman hayır olsun, Marina Semönova. Hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş buluştuk. Saa olun, ani teklif ettiniz studiyamıza, studiyanıza. Saa olun, ani var kolaylığımız lafetmää. Marina Semönovna, bän isteerim büünkü bizim programamızı başlamaa kısadan annadasınız, ne soy pandemiya vakıdı belli oldu kultura bakannıın işindä. Çünkü biz bileriz, ani bir ara vakıt olmadılar ne konţertlär, ne festivallär, insan biraz daraldı bu sebeptän, ama şükür Allaha, kaldı geeridä. Ne soy insan genä kabletti bu sınırların hem, deyelim, kolaylıkların açılmasını. Pandemiyadan mı çekedecez? O zaman çevirelim biraz plönkayı 3 yıla geeri, 3 yıla geeri. Dooru, pandemiya, 2020-ci yıl, söleyim doorudan, diil pek hoşluydu yıl bizä deyni. Kultura uurundan işçilerä taa da zordu, taa da zor geldi. Neçin ani kultura uurunda kim çalışêr, biz sınaştık işlemää insannan barabar bir erdä, toplamaa zallarda siiredicileri, 300 kişidän zeedä herbir zalda toplanêrdı kişilär, konţertlär, festivallär, taa bilmäm ne soy yortular toplanardı sokaklarda, meydannarda, bibliotekalarda da insan insannan işlää, muzeylerdä dä turistleri kabletmää sınaştıydık, artık hererdä iş ilerledi. Ama ölä oldu, ani 2020-ci yılda pandemiya yaptı ölä, ani insannar çıkamadılar ne konţertlerä, ne festivallerä. Ölä oldu, ani biz lääzımdı işleyelim o situaţiyada, angısında biz bulunduk. Ama genä dä şükür etmää isteerim benim kolegalarıma, angıları alıp kendisinä elä, ilerlettilär bu işi. Doorudan sölemää, diildi pek kolay, neçin ani bir dä kultura evindä, bir dä bibliotekada, bir dä muzeydä yoktu operatorlar, yoktu insannar, kim ani becerärdi yapmaa ölä yortuları onlayn formada geçirmää deyni, neçin ani bütün dünnä geçti onlayn formada neredäsä 2 yıla. Bizä deyni bu zordu. Biz sınaşıktık, geldi Hederlez, biz Hederlezdä yıl, 20 yıldan zeedä sınaşıktık biz toplanmaa festivaldä. Hederlez bizä deyni ne o? O büük yortu, neredä toplanêr çok insan, angısı biri-birini varınca kutlasın, yortulasın bu gözäl yortuyu. Biz sınaşıktık toplanmaa Çadır kasabasında. Ama geldi 2020-ci yıl, Hederlez yortusu. Da biz çekettik düşünmää, ne varınca yapmaa. Elbetki, onlayn formata geçirmää, onlayn format, neymiş o onlayn format, çekettik düşünmää, enidän üürenmää, nasıl küçük uşaklar. Ama genä dä doorudan söleyim, geeri biz bişeydän kalmadık. Herbir festival, herbir yortu geçti onlayn formata. Taa zor geldi biblioteka uurunda çalışan insannara, hem dä muzeylerdä, onnar da lääzımdılar geçirsinnär kendi işini. Neçin ani pandemiya, o pandemiya, ama bibliotekalar lääzım çalışsınnar, ne soysa lääzımdı onnar bildirsinnär kendi işini. İnsan hep o kadar, üürenicilär bitkisiz hep gelärdilär bibliotekalara. Ne varınca da yapmaa, onnar geçirdilär çok literatura. Skanerdän. Skanerdän geçirdilär, dooru. Açtılar, ondan oldu kendi elektronnıy bazası, neredä onnar üklettilär o 1000-dän zeedä kiyat. Çok oldu. Pandemiya eni kolaylıkları açtı. Enilikleri açtı, demeyecäm, ani kolaylıkları, ama büün dä biz kullanêrız bunu. Ani, ama büün dä bunnarı kullanêrız. Muzeylerdä çekettik onlayn vıstavka, onlayn ekskursiya. Ama ne kadar çıkarıldı bizim adetlerimizinnän baalı kısa, kısa, kısa süjetlär, filmlär, deyecez ölä. Herbir yortuya milli giimnär için çıktı, Hederlez için yaptık, gagauz şarap yortusu için yaptık. Pek çok oldu tölä kısa-kısa süjetlär, angılarını biz hepsicini, ölä deyecez, kolverdik internet sayfalarına. Onnar orada büün dä bakılêrlar, zeedelener bu bakılmaşlar. Bakım sayısı. Da. Marina Semönovna, milli giyimnär sölediniz dä, bän programaya hazırlanarkan, elbetki, girdim o kultura bakannıın saytına, baktım raporları, üürendim plannarı için. Bana meraklı, hem isteerim siz büün açıklayasınız bütün Gagauziyanın, bütün Moldova devletinin siiredicilerinä deyni, milli rubalar dediniz dä, alalım bitki 7 yılı. 7 yıl mı siz bulunêrsınız başbakan, kultura uurunda çalışêrsınız? Dooru. 7 yılın süresindä ne kadar milli ruba bizim oyun kollektivlerinä, türkü kollektivlerinä, ne kadar ayakkabı alındı, hem paraya urduynan ne kadar harcandı bu uura para? Bän boşuna sormêêrım bu soruşu, çünkü hepsimiz biz bileriz, hem görärdik, ne soy bizim oyuncular, kollektivlär sţenalara ne soy çıkardılar. Ya da çıkmazdılar, çünkü yoktu rubalar. Dooru. Saa olun bu gözäl soruş için. Neçin ani 7 yıl geeri bizdä vardı ölä bir büük açık problema, angısını lääzımdı çözmää. Bizdä vardı çok talantlı uşak. Onnar büün dä var, genä dä çalışêrlar. Var çok oyun kollektivleri, angıları çalışêrlar büün kultura evlerindä. Ama onnarda vardı bir büük problema, onnarın yoktu kendi giyimneri, angılarınnan onnar varınca dilä çıksınnar sţenaya. Varınca koymaa beş oyun, 10 oyun, 20 oyun, ama açan yok giyim, angısınnan varınca çıkmaa da bu oyunu göstermää siiredicilerä, o zaman o oyunun faydası da yok. Onuştan biz o zaman çekettik düşünmää, ne soy varınca yapmaa ölä, ani bu uşaklara, bu büüklerä, bu kollektivlerä olmaa yardımcı. Er yılın Kultura bakannıında var fond, angısından para kullanılêr sade milli rubalarını dikmää deyni. Er yılın bu fond 400 bin ley. Vardı yıl, neanda taa biraz az, vardı yıl, neanda taa biraz çok, ama neandası aşaa-yukarı. Sade rubalar, burada lafetmeyecez ayakkabılar için. Ayakkabıların parası başka. 7 yılda, şindi bän sizä söleyecäm, 473 kat dikildi. Bu gözäl bir ţifra. Neçin ani bän kultura uurunda çalışêrım 20 yıldan zeedä. Da bän bilerim, ne vardı bizim uşaklarımızda, da ne onnarda şindi, ne vardı, hem ne yoktu, hem ne şindi onnarda var. Bu kolaylıa bakarak, bu uşaklara oldu çok yardım. Buna bakarak zeedelendi uşaklar da herbir kollektivdä, zeedelendi kollektivlär dä. 7 yıl geeri biz bir fleşmob yapmaa deyni 100, 120 uşak toplamıydık. Neçin ani uşak oynayan var, ama onnarı yok neyä giidirelim. 6 yıl geeri, bän tutêrım aklımda, 7 idi mi, ilk Gagauz şarap yortusu. Çekettik yapmaa fleşmob, ani olsun meydan dolu, ani uşaklar oynasınnar, ani gösterelim kulturamızı, ani gösterelim bu oynayan uşakları, onnarı görsünnär başkaları da, onnar da edinsinnär, onnar da dadansınnar, onnar da meraklansınnar da gelsinnär oynamaa. Ama yoktu neylän çıkarmaa uşakları sţenalara. Çekettik göstermää gagauzların kulturasını başka memleketlerdä, yok neylän çıkaralım uşakları başka devletlerä, gideriz başka devletlerä, gelerlär Kazahstan, Kırgızistan, Azerbaycan, onnarın uşakları giyimni, bizim yufka. Da bu fonda bakarak dikildi bu kat ruba. Da şindi te biz hazırlanêrız Hederlezä. Bizdä toplanêr 500 uşak, angısı ani pay alaceklar bu fleşmobda da oynayaceklar. 500 uşak, 100 uşaktan 500 uşak. Biz Hederlez için mutlaka lafedecez programanın süresindä. Burada isteerim, oyunnarı, milli rubalar için söledik, ayakkabılar için söledik. Bana bir meraklı sormaa taa bir soruş, angısı baalı teatrumuzlan, çünkü bu yıl, geçän yılın sonunda Gagauz Milli Teatrusu Diana Stanisoglunun adına nışannadı kendi 25-inci yıldönümünü. Onnar gözäl bir premyeraylan sţenaya çıktılar. Ne kadar büün kultura tarafından teatru desteklener? Desteklener mi? Elbetki desteklener, ama taa lääzım desteklensin dä, neçin ani teatrumuz, nesoy onnar söleerlär, biz dünnedä bir gagauz milli teatrusu. Da onnarı biz yardımcı olmasak, biri dä hiç olmayacek. Dooru, bizim teatru geçän yıl gözäl işledilär. Onnarın vardı gözäl premyeraları, ama nesoydu bitki son premyera, özellikle son düüş, bän, valla söleerim, çıktım oradan derin-derin dalgalı duygularlan, neçin ani o kadar ki gözäldi premyera, o kadar gözäl spektakl. Bän sevinerim, ani bu uurdan, ani biz teatruya varınca yardım edelim dä, er yılın bizdä geçer konkurs dramaturgiya uurundan da, bir-iki yıl geeri teatrucular bizim açan çekedärdilär aaramaa kendilerinä bir pyesa, spektakl koymaa deyni. Onnar aarêrdılar, rus dilindän savaşêrdılar çevirmää, neçin ani yoktu kaliteli, yoktu ölä derin fikirli, derin maanalı, yoktu ölä spektakllär. Ama şindi onnarın var kolaylıı ayırmaa. Ayırmaa. Çünkü kuruldu bu fond. Kuruldu bu fond. Bu fonda görä, şindi sölämeyecäm, kaç sayıya görä, kaç spektakl, kaç pyesa yazıldı. Ama orada var nedän ayırmaa. Sade istää işlemää, istää çalışmaa. Genä dä ozaman pyesanın avtoruydu kimdi? Mihail Rezunets. Rezunets. Dooru, gözäl oldu pyesa, spektakl dä gözäldi, pyesa da derin maanalıydı. Uşaklara deyni koyuldu, Todur Zanedin pyesasına görä spektakl konuldu. Mozgoroy, genä gözäldi bir spektakl. Neçin ani bu da küçük bekim bir destek, ama bu da yardım. Yardım taa var er yılın onnara deyni 50-şär bin veriler koymaa bir spektakl deyni. 50 bin, bekim diil büük para, ama diil küçük taa, 50 binä büün varınca koymaa bir spektakl. Bir-iki yıl geeri avtobus, iki avtobus alındı bizim teatrularımıza. Dooru, onnarın en büük probleması, en büük soruşu, ani onnarın yok kendi bir evi. Ama sanêrım, ani bu da soruş çözülecek. Varınca çözülsün. Mutlak çözülecek. Umutlanêrız, bekleeriz biz onnarlan barabar. Bu kadar premiya, ne kadar geçän yıl bu kadar premiya allän bir dä teatru almadı, ne kadar bizim teatrumuz. Halis gurur duyêrdım kendimi, neçin ani en ii spektakl rejissura uurundan da, aktör işindän dä oldu gagauzların spektaklisi. Bizä deyni bu önemli bir iş. Premiya dediniz dä, bir-iki afta geeri Moldova devletin kultura ministerlii yaptı bölä bir gala avşamı, neredä açıklandılar başarılar kultura uurunda Moldova devletindä. Bu ödüllerin birisi geldi Gagauziyaya, onu kablettiniz siz menecerlik işi için, en ii menecerlik işi için erli uurda. Beklenilän bir ödüldü mü sizä deyni? Söleyim dooru. Bana deyni bu üüsek bir ödül. Siz açan gittiniz oraya, siz bilärdiniz mi, ani sizi ödülleyeceklär, osa sölämedilär bişey mi? İki gün ileri. Öncä söledilär. İki gün ileri onnar aradılar, onnar söledilär, söleyim dooru, inanmadım, ama gittim. Neçin ani deyim, bekim ne varınca olsun. Neçin ani avtonomiya büün kurulu 28 yıl. Bu premiya da var allän 2003-üncü yıldan mı, nesoy 2010-uncudan. Premiya da diil dünkü premiya. Ama bir kerä dä orayı bir dä gagauz ödüllänmedi bu premiyadan. Da onuştan söleyim, inanım pek diil dä derin. Ama bän söledim kendi kollegalarıma da. Söleyim buradan da, ani bu premiya diil salt benim. Premiya üüsek, ödül dä üüsek. Dooru, bän gittim, kablettim. Gurur duydum kendimi, çok sevindim, derin-derin dalgalar içimdän geldi. Ama bän yalnız bişey yapmayacaydım. Olmadı benim yanımda o insannar, angıları benimnän bilä çalışêrlar, angıları benimnän bilä bir türlü düşünerlär, angıları bana yardımcı olêrlar, elini uzaldêrlar. Neçin ani upravleniyada, bizdä bakannıkta işleer benim kollegalarım, angıları benimnän barabar herbir festivali, herbir proekti başa çıkarêrlar. Düz ava ansamblisi büük iş yapêr. Duhovoy orkestr, onnar da, hepsicii, kim kultura uurunda çalışêr, onnar hepsicii var, herbirin var ilişiklii bu ödülä. İspolkomun da var büük ilişiklii bu ödülä. Neçin ani bir festival yapmaa yapmêêr sade kultura bakannıı, o doorudan sölediynän. Neçin ani herbir bakannıın, herbir festivaldä var kendi işi. Herbiri işleer kendi uurunda. Biri musaafirlärlän işleer, biri tertipleer, deyecez, eri, biri yapêr taa başka işi. Onuştan burada bu ödül, deyecez, ölä Gagauziyanın ödülü. Ama genä dä sevindim, ani vardı kolaylıım oraya gitmää. Gagauziyanın ödülü dediniz dä, bän isteerim durgunalım birazçık kultura günündä, angısı geçti aprelin 6-sında Moldova devletinin Nikolay Sulaka adına Milli Serayında. Gagauzlar gösterdilär hepsinä kendiliini, kendi kulturasını. Bän isteerim sölemää, açıklamaa burada efirdän, ani bän bulundum bu konţerttä. Benim bakışıma görä, konţertä girärkän Moldova devletinin yaşayannarı beklämäzdilär o emoţiyaları, angılarını onnar kablettilär, ama o emoţiyaları biz gördük, jurnalistlär açan onnarı çıkardılar, çünkü bizim oldu kolayımız onnar için lafetmää bu emoţiyalar için, insannarlan intervyu almaa. Marina Semönovna, 28 yıl avtonomiya sölediniz var da, 28 yılın süresindä, bana kalsa, ikinci sıra Moldova devletinin Milli Sarayına geldilär gagauzlar kendi konţertinä. Bu çok diil mi? Dooru annasın bizim siiredicilär. Sizin bakışınıza görä. Bu pek az, pek az. Hem dä söleyecäm, ani bu bizim bir küçük mü, büük mü, ama günämiz lääzım da olsun taa çok. Neçin ani biz yaşêêrız Moldova Respublikasında. Biz Moldovanın bir küçük payıyız, ama biz gagauz halkı, angıların var kendi kulturası. Onuştan bizim gagauzların kulturası, o Moldovan kulturanın bir gözäl, bir küçük, ama renkli, şıralı bir payıdır. Da biz onu mutlak lääzım gösterelim. Bu sţena, o respublikanın en üüsek sţenası. Da bizim özel fikirimiz göstermää kendi kulturamızı, tanıştırmaa bizim kulturamızlan hepsicini, kim yaşêêr bu respublikada, kim yaşêêr bizimnän bilä respublikada. Söleyim doorudan, bu proekti biz çekettirdiydik, biz düşündük başa çıkarmaa 2020-ci yılda. Ama genä dä dönecez geeri, söleyecez, ani girdi araya pandemiya. Da bizim işimiz urdu geeri bir buçuk yıla. Ondan sora çekettik çalışmaa bu uurda. 2022-ci yılda artık vardı uje kolaylıımız çıkarmaa bu proekti başa. Çekettik kendi işimizi kurmaa, ani çıkmaa herbir rayona. Gittik bir rayona denemäk için, zal dolu. Sölemää, ani bizi sıcak karşıladılar, var nicä hiçbir şey sölämemää. Bizi pek sıcak karşıladılar. İnsannar, siiredicilär türkü aşırı kalkardılar, bravo, artistlär o kadar üreklendilär. Ama açan sora bizä sordular, biz götürdük oraya master-klasları da, biz götürdük oraya kendi resimnerimizi dä gösterdik. Ne var nicä dä almaa yanımıza, biz aldık da gösterdik orada da. Sordular, bu vardı orada master-klas yapmaa bu tombarlak palacıkları. Bizim insannar, karılar oturdular, ördülär da sorêrlar, var nicä satın almaa. Dedim, bunnar satılmêêrlar, ama gelin bizä, bizdä avgustta geçer bir gagauz milli kilim yortusu. Aha, gelin oraya, orada var nicä satın almaa. Oy, mutlak gidecez. Neredä? Gaydarda. Sizä zagranpasport lääzım mı almaa? Da o zaman biz annadık, ani bizi hiç bilmeerlär. Bilmeerlär. Yok nicä bizä, bu bizim dä olmalı günämiz. Ani bizim için bilmeerlär. Nasıl insan bizim için bilecek, açan biz açıklamêêrız kendimizi, açan biz açıklamêêrız kendi kulturamızı. Var nicä mi, Belts demeyecez, ani pek yakın. Ama diil pek uzak ta. Bir respublika. Biz hep burada. Üzlärlän yıl biz yaşêêrız burada. Ama insannar bilmeerlär, ani biz lääzım, ani biz te yanaşık, ani biz komşu, ani biz bir respublikanın yaşayannarı. Hiç yok nicä, bu diil dooru iş, ani bizdän sorêrlar, sizä zagranpasport. İnanılmaz bir iş. İnanılmaz, şaşılacek bir iş. Da o zaman biz düşündük, ani mutlak lääzım çıkalım herbir rayona. Mutlak lääzım gösterelim, neredä var nicä bizim kulturamızı, neredä bizi kabledeceklär. Da bu konţert, ani geçti şindi aprelin 6-sında Kişinövda, o lääzımdı geçsin taa 22-ci yılda. Biz istedik oradan çeketmää. Ama O zaman vardı nesoysa sıkılıklar, zallan, erlän bulamadık bir gün, angısı bizä dä uyacek, onnara da uyacek. Da ölä oldu, ani aprelin 6-sı uydu gözäl, ama 23-üncü yıla bu kaldı. Ama bu proekt ilerleer, bu proekt ilerleer. Bu proektä, bunca için lafedärsek, 17 konţert bu proektä bakarak biz verdik. Bütün Moldova devletin dolaylarında. Bu konţertlär Gagauziyada diildilär, başka dolaylardaydılar. Dooru, dooru. Bu bir proekt, angısı gerçeklener büündän büün, Üüren Gagauziyayı kulturanın yardımınnan. Da. Nesoy kablederlär başka dolayların yaşayannarı gagauz kulturasını? Pek sıcak. Bän tutmêêrım aklımda, bän gittim herbir rayona, bän gittim herbir dolaya, herbir kasabada, herbir konţerttä. Siiredici dä oldum, neandasa sţenaya da çıktım, selemnedim insannarı da. Herbir dolayda başka-başka geçerlär, ama herbir dolayda ne var, bir türlü ne geçti, o alkışlar, o insannarın sıcaklıı, o bravo, nesoy karşılêêrlar bizim artistlerimizi, o kadar ki bekleerlär, ani var nicä buna sade sevinmää. Nesoy Kişinövda da, te siz söleersiniz, ani siz geldiniz Kişinöva da gördünüz. Zalda neandasa yukarı-aşaa 2000 kişiydi. Ama 2000 kişi, konţert 2 saat 20 dä minut geçti. Ama bu 2 saat 20 dä minut geçti, nesoy 20 minut, var nicä söleyim, hızlı geçti. Neçin? Ani biz gösterdik en gözelini. Bizim gözäl türkülerimizi, bizim gergefli oyunnarımızı, düz avalar, gözäl avalar, şıralı türkülär, ama ne kadar milli giim vardı sţenada. Artistlär dä pay aldılar, artistlär, angıları solist gibi çalışêrlar. Genä dä isteerim onnara hepsinä saa olun sölemää, ani pay aldılar. Kayıl oldular bu proektä işlemää, işledilär diil kendi beki türkülärlän, ama te bu türkülärlän, angılarını biz onnarı teklif ettik bu sţenada pay alsınnar, neçin ani istedik göstermää en gözelisinä, en derin maanalı türkülär olsunnar, baladalar, Saşa, Oglan, bunnarı lääzımdı göstermää, hepsicii görsün, hepsicii bilsin. Da bana kalsa, ne siz söleersiniz, iki kerä o pek az. İki kerä o pek az. Da bän büün bir şüpesiz var nicä söleyim, ani gagauzların lääzım olsun kendi günü. Bu üüsek sţenadan tanıştırmaa bütün respublikayı. Yılda bir gün olsun makar. Yılda bir gün, çok diil, ama yılda bir gün lääzım olsun, ani bizim kolaylıımız olsun, biz çıkalım bu üüsek sţenaya. O kadar zor mu bu günü ayırmaa, annaşmaa bu gün için, osa ne var köstek bu günü belli etmää deyni? Var mı bir köstek? Söleyim doorudan, köstek, o kadar büük köstek yok. Deyelim, 22, 23-üncü yılın çiçek ayında var mı şansora belli etmää 24-üncü yılın bir gününü gagauzlara deyni? Bu kadar ileri onnar taa işlämeerlär. Ama biz dä genä dä ilerisinä alalım. Ama genä dä alalım ilerisinä. Bän pek umutlanêrım. Bän pek umutlanêrım, ani öbür yıla bizim genä olacek kolaylıımız, neçin ani öndercilärlän, sarayın öndercilerinnän biz lafettik, ani öbür yıla biz mutlak sizä gelecez, mutlak açacez kapunuzu. Da genä isteeriz umut etmää, ani bizä deyeceklär: Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, gagauzlar. Marina Semönovna, Kultura bakannıın saytında şansora gördük, peydalandı anons, Hederlez 2023 festivali için. Bu yıl festival neredä geçecek? Çünkü yaşayannar sorêrlar şansora soruşu, At Prolin fermasında düzüntücülük işleri var. Büük bir proekt gerçeklener. Neredä geçirilecek? Ne eniliklär olacek bu yıl Hederlez yortusunda? Dooru, anons çıktı, anons var. Biz hazırlanêrız. Kaldı az vakıt, 10 gün kaldı, var mı, yok mu, bilmeerim. Ama Hederlez ayı, te şindi bir-iki gündän sora biz, geçän yıllara da bakarak genä çalışêrız, hazırlanêrız, bekleeriz bizim musaafirlerimizi, neçin ani yıl-yıldan bu festival genişlener, olêr taa büük, taa geniş, taa şıralı, taa çok geler bizä turistlär dä, pay alannar da var. Burada bana kalsa var nicä şansora hiç sormamaa, neredä geçecek bu festival, neçin ani bu festivalin var kendi eri, deyecez, duuma eri, Çadır kasabasında, Atprolin fermasında. Yıl-yıldan bu festival geçer hep orada. Sade ne zeedelener, ne eniliklär olêrlar, o sade ani genişlener bu festival. Geçän yıl o kadar vardı çok insan, o kadar vardı çok pay alan, o kadar vardı çok turist. Ani biz baktık drondan çıkarımnar, karımcalık. Valla söleerim, o kadar çok insan vardı, o kadar çok pay alan vardı, o kadar çok siiredici vardı. Hepsicii meraklanêr, ne olacek, ne eniliklär. Elbetki, biz dä isteeriz yıl-yıldan nesä eni göstermää. Bu 7 yıla bakarak, angıları kaldı arkamızda artık, bu bizdä oldu, bizä bu 7 yıl, geçän yıl oldu örnek gibi. Ne islää var nicä ilerletmää, ne geçmedi, ne var nicä brakmaa geerdä, ko istoriyada kalsın, ko bizimnän bilä gelmesin. Ama biz göreriz, ani pek çok insan meraklanêr bizim milli oyunnarlan. Uşaklar, büüklär, hepsi pay alêrlar. Bu zonalar mutlak çalışaceklar. Bir var yarışma bulgur. Ama burada ne olêr? Ama nesoy geçer bu meraklı, bu konkurs, ama nesoy bu yarışmada pay alêrlar. Burada pay alêrlar hepsi primariyalar. Katılêrlar bu yarışmaya. Herbir küüyün var kendi bulguru, deyecez. Bir gagauzlarda var ne, Hederlezci, kurban bulguru. Ama derindän baktıynan, derindän üürenip tä, nasıl da herbir çorbacıykanın var kendi becerikli, ölä deyecez, kendi reţepti var. Burada da ölä, herbir küüyün var kendi bulguru. Herbir küüdä onu yapêrlar başka-başka türlü. Neredäsä fırına atêrlar, neredäsä açık ateştä. Herbir küü kullanêr bunu kendicesinä. Da herbir küü kendi bulgurunu dadıp insana, dattırıp, ayırılêr sora bir primariya, angısı, ani angısının bulguru en lezetli, en tatlı, en gözäl. Burada, doorudan söleyim, burada insan bitmeer avşamaa. Neçin ani bu bulgurlar olmêêrlar avuç kadar bir tuçta ya da tavada, deyecez ölä. Bunnar 50 kiloluk büük-büük çavunnarda hepsicii pişer, şişer, kavurulêr, pişiriler. Onun için orası, sayêrım, ani lääzımnı bu iş, neçin ani bu da gagauzların bir adedi, bir tradiţiyası, angısı lääzım korunsun, angısı lääzım bilinsin. Neredä var nicä bunu, bu bulguru yapmêêrlar küüdä da getirsinnär hazır. Bu bulgur taa sık olêr orada, onnar gelerlär kendi odunnarlan, kendi... Sabaalän saat 5-tä orası dolu insannan şansora. Dooru. Sabaalän saat 5-tä insan oraya geler, saat 6-da orası çalışêr. Saat 6-da herersi pişer, şişer. Bu yıl festival başlayacek, geçecek 6-sında, Hederlez ayın 6-sında. Başlayacek kaçta? Saat 10-da. Saat 10-da başlêêr, ofiţial fleşmoblan başlayacek, ne olacek? Diil, saat 10-da biz çekederiz kendi işimizi. Burada çekedecek kendi işini ustaların sergileri, onnar da bu yıl olaceklar bencä taa çok, ne kadar öbür yıla bakarak, neçin ani festival için respublikada çok bilerlär, çok işiderlär. Biz gittik 17 dolaya, hererdän teklif ettik, hererdä açıkladık bu festivalin derin maanasını, hererdän bekleriz musaafir, hepsi bizä isteer gelmää. Neçin ani ustalar da, onnar çalışêrlar ki onnarın el işi alınsın. Da onnar meraklanêrlar, neredäsä 20 bin kişi toplanêr bu festivaldä. 20 bin kişinin arasında mutlaka bulunacek bir-iki alıcı herbir ustaya. Onun için onnar meraklanêrlar da isteerlär gelsinnär da kendi el işlerini satsınnar. Saat 10-da çekedecek kişi kendi işini bu sergilär, saat 10-da kendi işini çekedeceklär bu zonaların yanında olacek master-klaslar. Saat 10 içi, 10, 11 içi lääzım hazır uje bulgur olsun. Ondan sora çekedecek, saat 10-da çekedecek kendi işini imek zonası. Orada da var nicä olacek, kim bekim taa bir şey kendisinä isteyecek, bir şey satın almaa, bir şey, neçin ani bulgurdan kaarä var gagauzlarda taa don kaurma, penir dä, turşu da, gözlemä dä, sarma da, herbir iş orada olacek. Onuştan kim meraklanêr, kim isteer datmaa gagauz milli imeklerindän, teklif ederiz. Saat 10-da bu zona kendi işini çekedecek. Halk oyunnarı zonaları bu yılda olaceklar mı? Çünkü biz gördük bitki festivallerdä, nesoy halk oyunnarını, uzun eşek, aşık, türlü meraklı işlär. Mutlak, mutlak. Burada uşaklar pek meraklanêrlar bu zonalarda. Onnar pay alêrlar, geçerlär, bu oyunnardan geçerlär bir kerä, iki kerä, üç kerä. Onnar, maalesef, uzun eşek, hem dä bu direk, neredän ani tekerlää asêrlar, başışları. Burada bizim gagauz girgin olannar, onnar pelivannar. Onnar isteerlär pay almaa, orada dizilerlär, sıra olêr, uzun-uzun onnar isteerlär pay almaa ki almaa kendi başışını. Var ölä bir yarışma, pelivan. Ölä dä o yarışmanın adı. Burada hem kaavi gagauzların girgin çocukları, oglannarı toplanêrlar. Burada var nicä onnar taşıyêrlar aarlıklar, kaldırêrlar, erdän erdä geçirerlär. Elbetki, herbir pelivan, angısı ani tarêr bu yarışmada, alêr kendi ödülünü. Elbetki, nesoy Hederlez var nicä geçsin güreşsiz. Güreş bu olacek mutlaka. Mutlak olacek. Bu eveldän kalma bir adet, açan Hederlez yortusunda, küüyün meydanında geçärmiş horlar, halk oyunnarı, kurban kesilärmiş, kurban sofraları dizilärmiş, hem dä geçärmiş güreşlär. Güreş, güreş mutlak. Biz bileriz, ani yazık, ani bunnar hepsi kaldı büün çoyu istoriyada, ama biz isteeriz tanıştırmaa insannarı ki bu adetlär, gençlär makar bilsinnär, makar görsünnär. Bekim neredäsä pedalıcıklar da taa kullanaceklar bu gözäl adetleri, neçin ani biz bileriz, ani Hederlez günü kızlar çıkarmışlar meydana, çıkarmışlar da çiylän yıkarmışlar kendi üzünü. Neçin ani olmaa saalıklı genç kızlar, kim hazırlanarmış evlenmää, onnar çıkêrlar çin sabaalän kıra da yıkêrlar çiylän kendi üzünü. Büün yılda bir kerä Hederlez günü analar, bobalar kantara oturdarmışlar küçük uşakları bakmaa, yıl-yıldan kaç kilo almış. Dooru. Taa malim da benim annadardı, ani Sundurmada varmış ölä onnarda direk, açan boyunu çizerlär boyunu, uşaan boyunu da bakêrlar, kaç, ne kadar uşak büüdü bir yılda. Bu da adet. Şindi uşakları çekeriz ne zaman isteeriz, boyunu da bakêrız ne zaman isteeriz, ama genä dä bu derindän, bunun da var kendi bir nesä maanası, onu sade lääzım unutmayalım. Gençlär sallangaçta çekinerlär, bu da toplanarmışlar horuya. Küüyün meydanında gençlerä deyni dä bu gözäl bir gün, neredä onnar var nicä biri-birlerinnän tanışsınnar taa derindän, beki yavkulu olêrlar, kim yavkulu olêr, onnar çekinärmişlär sallangaçta. Bän sanêrım, ani bunnarı biz gösterecez hepsini. Bizim delikanlı kızlarımızın da olacek kolaylıı çiylän yıkansınnar o günü, çünkü festival geçän erdä var, olacek, sanêrım, ani büümnär dä, çii dä olacek. Kim taa erkencä saat 5-tä gelecek, delikannı kızlar var, kendi kısmetlerini denesinnär. O zaman, bulmuşkan şindi bu kolaylıı, danışalım bizim delikannı kızlara, ama diil saat 11-dä, saat 11-dä çii bulamayacez. Ama saat 6-da orada çimen gözäl çii olacek, sade lääzım gelmää saat 6-da At Pralin fermasına da yıkanmaa çiylän. Marina Semönovna, biz umutlanêrız, ani bu yıl da festival sorumlu olacek hem diil sade Gagauziyanın yaşayannarı, ama geleceklär başka devletlerin yaşayannarı da, festival genä üüsek uurda geçecek. Bän isteerim, programamız yaklaşêrkan sonuna, onuştan pek kısadan biz durgulanalım taa bir önemli soruşta. Bana kalsa, geçän yıl Gagauziyanın kultura bakannıı ayırıldı kendi işindä taa onunnan, ani tiparlandı çok kiyat ta. Masallar kiyadı, kolada türküleri tiparlandılar. Bu uura ne kadar para verildi, neredän geldilär o paralar, hem sayıya görä bu kiyatların sayısı var mı sizdä? 7,5 yılda, dooru, Gagauziyanın bücetindän ayırıldı para, ani tipardan çıksın lääzımnı kiyatlar, angıları çıktılar hepsicii gagauz dilindä. Neredäsä yakın 20 bin, tiraja bakarak 20 bin. Burada kiyatlar uşaklara deyni dä, büüklerä deyni dä, şkolada üürenicilerä deyni dä. Ama dooru dediniz, ani geçän yıl benim bakışıma görä çıktı en gözäl hem en lääzımnı kiyatlar. Hepsi kiyatlar lääzım. Herbir kiyatlar okunêrlar, herbir kiyatlar kullanılêr, herbir kiyat alınêr elä, herbir kiyat kimäsä lääzım olêr. Ama geçän yıl biz yaptık ölä bir proekt, angısı, ani, meraklandırdı hem uşakları, hem dä büükleri. Tipardan çıktı iki pek lääzımnı kiyat: gagauz milli masalları, büülü, hem dä büülü masallar, hem dä kolada adetleri. O da ölä bir gözäl toplum, neredä biz topladık bizim kolada türkülerini, Eni yıl türkülerini, hey-hey türkülerini, menevşa türkülerini. Neçin ani yoktu ölä bir toplum, angısını büün var nicä dä almaa elinä da kendinä ayırasın. Hepsicii bir orada, bir burada, birisi gazetada, birisi jurnalda, birisi bir kiyatta, birisi bir kiyatta. Biz çalıştık bu uurda, topladık hepsini bir topluma. Ama burada bizä yardımcı oldular Gagauziyanın uşakları, angıları üürenerlär resim şkolalarında. Da te burada, söleyim doorudan, biz danışıp onnara bulduk kolaylıı. Bu uşaklar bizä oldular pek yardımcı. Neçin ani bir dä büük resimci ölä geçirmeyecek bu atmosfera, nesoy küçük uşak. Neçin ani o gezer kolada, o gezer hey-hey, o biler bu türküleri. Da onnar kendi bilgilerinä görä resimnedilär, açıkladılar bu yortuların maanalarını. Da bu uşakları, angıları pay aldılar bu proektä, onnarın büün, onnarın resimneri girdilär bu kiyada. İstoriyada kaldılar. İstoriyada kaldılar. Herbir uşaan adı kaldı bu kiyatta. Hem dä en önemli iş, ani onnar açıkladılar bu yortunun maanalarını. Marina Semönovna, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän isteerim sizä saa ol söleyim, ani kablettiniz teklifimizi. Biz bileriz, ani sizin pek çok işiniz var. Doorusundan sölediynän, sizi zorlan biz getiräbildik, ama umutlanêrım, ani bu bizim bitki buluşmamız olmayacek. Hederlezdän sora da bizdä olacek ne lafetmää hem açıklamaa bizim siiredicilerä deyni kultura bakanınnan. Saa olun, ani teklif ettiniz. Allah versin bizä hepsimizä saalık. Taa bir kerä isteerim Gagauziyanın yaşayannarını hepsicini teklif etmää Hederlez ayın 6-sında Çadır kasabasına, At Pralin fermasına saat 10-da biz çekedecez kendi işimizi. Bu yıl da, geçän yıllara bakarak, olacek meraklı, gözäl, şaralı bir yortu. Ama sade lääzım pay alannar olsunnar. Sizä dä taa bir kerä saa olun. Hem dä saa olun, ani büün lafettik sizinnän gagauzça. Saa olun, Marina Semönovna. Saygılı siiredicilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani «Koridorı vlasti» programasında büün bulundu Gagauziyanın kultura baş bakanı Marina Semönova. Hepsinizä saa olun, kalın saalıcaklan, gelän buluşmakaradan.